Nama aku Sonia. Asal ari Malaysia, ada ba Sarawak. Ada anak Iban. Diatu aku besekula ba Kuala Lumpur. Tang Sarawak tetap ba ati. Ari mit sigi udah diajar awakka enda masau ai. Tiap pagi, aku dani muka jendila. Meri terima kasih ngagai Petara laban selalu merekat aku enggau ai ti beresi. Tiap hari, aku mai ai butul enda kala limpang ari utai diajar indai enggau apai pasal anang masu ai. Tiap bulan, enda kala tekenyit meda bil ai laban sigi enda kala mar maya aku meda iya ba rumah. Aku mega diatu belajar ba Taylor's University Lakeside Campus ngambika ulih nyadi arkitek. Utai ke dipelajar ukai aja kena belajar pasal kati ka ngaga rumah tang bisi mega belajar kena nyaga dunya ke diberi Petara. Ba sekula, aku enggau bala kaban berandau pasal kati ka nyaga tauka enda masa utai. Bisi mega orang ke enda kiruh nyaga tauka enda masau ai baka aku. Enda sayau ke berekat diberi Petara. Sigi gaya bala nembiak. Tusah. Maya bejalai, bisi ja meda ai ke enda beresi. Sampah kin kia, ba ai tauka ba jalai. Orang muai sampah baka enda kiruh ke menua kediri empu. Pedis ati, pedis mata meda utai ke kamah. Laban semua tu, aku madahka diri empu, aku enggai muai sampah tauka masau ai peneka ati. Aku ka nyaga enggau sayauka menua ke diberi Petara tu.